Algeria gamsunga thil kidang tah bang kimu le France gam a in khat balcony muna mihem tobang thilha tobang kimu hi lungthim um tah chu ahin. Chule vannoi leiset a hin thil tamtah pi hi akidang dang in akimu in, hicheho explain bol hi ahahsa in, hijongle tuni nikho a hi hicheho ihetna diu a chun Google Earth mangcha in ajona chan ana veu hite. Loite ho, video kipat masangin hiche comment section a hype kiti pen hi ana bol u hitin, chule video jong hi share ina bol son ding uvin kahin tem uve. Amasapen a hin Antarctica gamsunga thil kidang tah khat a um ve leu hen. Hitia hi Google a satellite view a ivet a hile thil tamtah pi hi akimu in, ahinlah hicheho lah a hin thil khat hi akisel in, hichu ipi ham iti a hile mihem mai tobang khat hi akimu in ahi. Hiche mihem mai hi ve leu chun amit khat aum in, anahkoi aum in, akam aum kit in, hiche lai vel a ho chun hiche hi dial ahi tin jong asei uvin ahi. Hiche lim kisem hi nang gel ding mi tamtah pi in semthu in agel uvin, ahinlah hiche lim hi kum tampi um ahitan, 2009 kum a jong chun satellite view in ana mu uvin ahi. Hiche mai lim alet dan le asao dan hi ve leu chun, asao dan hin kilometer 1 apha in, alet dan availang hin 500 meter apha in ahi. Hiche thil kimuna hi Antarctica gamsung ahin, agamsung ahi vang a chun apam lang peh hi ahitan, tuni chan hin koima jong ache kha naipon ahi. Aban che kit leu hen, Bahamas gamsunga island khat, Bullock Harbour kiti mun hi ve kit leu hen. Hiche island hi anop toh in, vet dingin jong ahoi in, chule hiche island a um chu ipi ham itile, twi sunga hin lenna ana kilelha khat hi ana um den in ahi. Hiche lenna kilelhahna hi asot tho tan, akilelhah jou a kon chun ave dingin mi ana che che jing jiuvin, Google Earth a ivet a hile hiti hi ahi in. Hiche lenna hi 10 July 1997 kum a chun akilelha in, alenna min hi Cessna 402 flight ahi in. Ama jong akhel a airport mun jon ding khon ahung leng in ahile, hiche lai mun alhun masang a chun hiche lai twi mun a hin ana kilelha in ahi. Lenna akilelhah jou a chun asunga hin passenger sagi hitoh, pilot pa puma hin mi get ahiuvin, amaho vangphat uva chun abonchauvin akisukha kitongkha umlou uva chun ana sohcha uvin ahi. Hiche lai mun a kona airport mun chan hi kilometer 2 apha in, pilot pa in aseina chun hiche alennau chu a brake fail ahi in, hiche lai mun chun kilelha dau hen lang hile, hiche lai airport mun chun gachu leu a brake fail ahi jeh chun thina ana to diu chun aseijin ahi. 1997 kum a kilelha ahi in, akilelhah til a chun twi atam nalai jin, hiche chun satellite in jong hiche alenna kilelha chu akimudoh pon. Ahinlah phat ache che in, 2019 kum a chun hiche lai mun chun twi alhom tan, twi alhom a hin satellite view in hiti hin alenna hi akimu tan ahi. Aban che kit leu hen, France gamsunga thil kimu, hiche mihem tobang, thilha tobang chu hiche akimudoh jou a kon chun social media in a viral lheh jengin, min jong aboipi lheh jeng uvin. Hiche thil akimuna don chu Google Earth mangcha in ve leu hen, hitia hi in ni kibang aum in, khat hi achung asan in, anung lang hi ve leu chun swimming pool khat jong aum kit in, street view in ve kit leu hen, hiche in don hi tua hin a blur lha jeng tan ahi. Hiche asuh blur nau ajeh hi, hiche thil amu u chu ahung viral a kona Google Earth chun ana suh blur ahitan. Hiche a blur masanga ana capture doh u, ana lahdoh khat hi ve leu hen, balcony don a thilha tobang khat hi ading aum in, hitia ahung viral jou a chun Ghost on the Balcony tin asah uvin, chule alim hi sunai u hitin ve kit leu hen, amit teni jong hi alen lheh jengin, kichat chat na um jengin, hiti chun social media in ahung viral lheh jengin, hitia a viral phat na chun mi abang khat in thilha ahi tin asei jouvin, abang khat in thilha ahipoi, statue ahi tin jong ana sei kit uvin, hiti chun mipi kiboina hi ahung sodoh tan. Hiti ahi phat na chun Google Map in jong hiche lai in chu apum chang hin ana su blur tauvin ahi. Google in asuh blur thei chu statue lou ding thilha hitei ding ahin, hiche tailou chun ChatGPT ahilouleh Google adang dang ho idoh ahile, amahon aseinau a chun hitobang statue hi leiset in akisem kha naipoi e tin asei uvin ahi. Aban che kit leu hen, Kazakhstan gamsunga vadung pang mun khat ahin, star symbol lentah pi hi akimu kit in ahi. Hiche tobang star symbol hin history anei in, hiche ahouva jong aum kit uvin. Mi bang khat in aseina chun, hiche lai mun hi Satan hou ho apuja bolnau mun ahi tin aseijiuvin ahi. Hiche jong chu tahsan thei ahinan, ahinlah 1991 masang lang ve leu hen, hiche Kazakhstan toh kiki Soviet Union te a flag hi ve leu hen, star khat hi aumin, Google a na hi track ibol a ahile, achesa 1985 kum a jong chun hiche star hi, hiche star symbol hi akimu tan ahi. 1985 lai a jong kimu ahitah le, hiche star symbol hi Soviet Union ho sem hi dingin ginchat aumin ahi. Phat chomkhat jou ahin, hiche lai mun a hi park sem ding ana tiuvin, ahinlah Soviet Union ho ana nom pouvin, ana jahdoh uvin, hitichun park sem louvin ana um tan, tuni chan hin hiti hin aum den tan ahi. Aban che kit leu hen, Sudan gamsunga khun thil khat hi aum kit in, hiche thil chu anoiya kona ivet na hile imacha akimu pon, akihedoh pon. Ahinlah Google Earth mangcha a hitia chunglanga kona hi ivet na hile, hiti hin akimu in ahi. Hiche lima hung kimu hi ivet na hile, ne ahi jengin, muh toh akilouvin, eima ga gel a khat tou hin asem ham ti dinga jong, koiman jong hiche aboipi lou ding, asem gun lou ding chu ahin. Ahinlah leiset chung ahi nalai jeh ahin, leiset chunga hin aching athem adimset jengin, khat tou chun mi tamtah pi lungdonna dinga ana sem thu ham jong seithei ahipon ahi. Hiche mall asan dan hin 250 feet aphah in, anoiya konin imacha jong akihedoh pon, ahinlah satellite view in vang hiti hin muh tabang ne tabang ahin akimu in ahi. Aban che kit leu hen, Australia gamsunga Parramatta River mun a khun gamlah neocha hi akimu kit in ahi. Hiche gamlah neocha hi ivet chetchet na hile, thil dang hilou, kong khat hi ana hi in ahi. Hiche kong min hi SS Ayrfield ahin, 1911 kum a chun ana kisem in, hiche kong hi cargo ship ahin, Australian coast in ana che ji in ahi. Amahon jong kum tampi chu ana mangcha uvin, 1972 kum a chun scrap yard in ana pe uvin, amaho chun scrap in ana mang pouvin, hiti chun thing khat hi ana phut uvin ahile, kum tampi ache jou ahin, thing jong ahung len in, hitia thing ahung kiboh jeng phat na chun, gamlah tabang hi ahung kisoh tan. Hitia thing kong chunga ahung keh a gamlah tabang hung kisoh chu avet hoi lheh jengin, tulang ahin mi tamtah pin ave nom uvin, ave ding gun seh seh na hin ana che ji tauvin ahi. Aban che kit leu hen, Finland gamsunga khun gamlah sung field tabang hin ana vat ngim uvin, hiche lai hi Google Earth na ivet na hile, field sunga hin white dots neocha cha hi adimset jengin, achung langa kona ivet na hile ipi ham jong akihe thei pon, lunglut jong aum pon. Anoi lang street view a hi ivet na hile hiti hin ana kimu in, mihem abang jeng uvin, adimset jeng uvin. Hiche ho hi mihem hilouvin, thing atun uva mihem von avonpeh u chu ahi in ahi. Amaho hin ipi dinga hitia hi abol ham itile, hiche lai muna hi changlei ahilou le theilei melei abol jiji uva chun, vacha ham ganhing adang dangin asuhkhah louna ding, aneh louna dinga hiche ho hi aveng dinga akoi u chu ahi in, hichea akoi ho hi The Silent People tin jong amin vo uvin ahi. Hiche ahin bolpa hi Reijo Kela ahin, 1994 kum a chun ahin bol in, hiche jouva kon chun aman jong niseh tabang ahin, hiche lai muna von a ahpeh ho, abolpeh ho hi avon ho jong ana khelpeh in, ana sop ngim peh in, hiti chun mihem ho banga hin ana sinsah in ahi. Hiche lai mun hi road pang ahi in, road pang ahi jeh chun mi ache le vale jong atam uvin, ache le vale hon jong hiche ahin mudoh phat uva chun nom asah uvin, chuti louva restaurant khat jong hi aum in, hiche restaurant chun an aneh uvin, hiche lai mun ahin aphat u atamjo hi aha suhmang tauvin ahi. Hiti chun phat ache che in, 2012 kum a chun Google a satellite view a ivet na hile, amasa a dot dot na kimu chu tua hin akang hoi apet lha jeng tan. Amasa asang asang chu tua hin alak alak ahi tan, mun lentah api hi alo tan ahi. Aban che kit leu hen, Syria gamsung Bering Sea north langa khun vadung sunga hin thil khat hi akimu kit in ahi. Hiche thil kimu hi kolum 16 hi khauvin akikhen in, kong khat in akai dan in akimu in, mi abang khat in social media a asei dan u chun, hiche lai muna hi hiche sepai ho manchah ajat jat ho akisel e tin jong ana sei uvin, ahinlah kumseh ahin akitol lele jin, aumna mun hi akikhel lele jin ahi. Hiche thil hi ChatGPT doh ahile thil dang hilou, fish farming abolnau ahi in ahi. Hiche tobang bang hin New Zealand gamsung in jong vadung mun khat ahin line kikai hi akimu in, hichea hin amahon massage kiti hi abol uvin ahi. New Zealand gamsunga dinga hiche mussel farming kibol hi alen pen le anasa pen, agimnei pen chu ahitan ahi. Aban che kit leu hen, ajona pen a dingin Algeria gamsunga hin thil khat hi ana ve kit u hite. Algeria gamsunga vadung nailang, koima che jilou, koima che khalouna mun ahin, Google Earth mangcha ivet na hile hiti hin box a line kijih tamtah pi hi akimu in ahi. Hiche line box ho alet dan, akikah dan hin 250 meter apha in, gal a kona hitia ivet na hile normal ahin, ahinla zoom ibol na ahile asunga hin line a che thil kidang tah khat hi akimu kit in ahi. Hiche keu chu hilouvin circle kolum lentah khat jong hi aum kit in, mi abang khat in aseinauva chun hiche a hi thao alahdoh nau ahi tin asei jouvin, thao alahdoh nau hitahbeh jongle tuchan a aman diu chu tahsan aum be apon. Achesa 1985 kum a chun hiche line pa hi akikai tan. 2020 kum a chun hiche kolum circle pa hi ahung umdoh bep in, hiche ho hi ipi abol nau ahidem, nahet na hile nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Loite ho, tuni nikho a leiset chunga satellite na kona thil kidang tah banga kimu ho phabep pi ihin seinau hichan hin akichai tan. Video ajona chan ahin ve jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tah a sin ana ngah jing u hite.